Ӟечбуресь, студиын Светлана Вахрушева. Элькунлэн вуоно арлы бюджетэзлэн ӵектосаз лэсьтӥськон удыслы, газ кысконлы, выль школаосты пуктонлы но промышленностез азинтонлы коньдон висъянэз будэтоно. Сыӵе мылкыдзэ веразы Элькун парламентысь депутатъёс. Кун Кенешын ӵектосъя депутат кылзонъёс ортчизы. 29-тӥ шуркынмонэ коньдэт сярысь катлэн ӵектосэз нырысетӥ лыдӟемъянэз кыриськоз. Отчыозь Кун Кенешысь ялан ужась комиссиос асьсэлэсь дэмланъёссэс но куронъёссэс дасяны кулэ. Туэ бюджетъя асьсэлэсь мылкыдзэс вераны быгато мерлыко огазеяськонъёс но нимаз адямиос. Али соосты сётыны луэ интернет пыр Кун Кенешлэн сайтаз. Нош нырысетӥ шуркынмонэ нырысьсэ ортчозы калык кылзонъёс. Та туж умой кутскон, лыдъяло Удмуртиын. Ёросъёсын но, гуртъёсын но калыкез азьветлыны кулэ, кытысь мар потэ, кытысь со коньдон потэ, кызьы сое ӟеч интыяно, кызьы быдтоно, и потэмез интые кызьы берын берыктоно. Тӥни со тӥни ужпумъёсыз калык туж трос уг вала, собере берло огшоры юнме шоры, шуом кадь, валатэк, йыркуръяськон куддыръя поттӥськом, вожмаськон поттӥськом, малы отчы, малы татчы ӧвӧл, соин ик тани туж ӟеч, мылкыдо ужан. Кайталы но 2018-тӥ, 19-тӥ аръёслы улос бюджетлэсь ӵектоссэ эскерон ужлэсь мынэмзэ чаклало ёросъёсын. Соослэн коньдэтъёссы юн герӟаськемын элькунысь вуись юрттэтлэн быдӟалаеныз. Пусйыны кулэ, депутатъёслэн ёрос кенешъёссы туэ куарусён толэзе гинэ быръемын. Матысь дыре ини соос нырысьсэ муниципал кылдытэтъёссылэсь бюджетъёссэс дасян борды басьтӥськозы. Бюджет борды ӧм на кутске на, ми кутскомы ини уже, ку луиз ини республикаын основной параметръёс луизы ке, соку сётозы вылысь но улысь планка, и соя ми уже лэсьтом асьмеос бюджет. Юридик юрттэтэз дунтэк басьтон понна адямиослы ӧжытгес ужкагазъёс бичано луоз. Сыӵе воштон пыртэмын та ласянь ужась элькун катэ. Соин дунтэк юридик юрттэт сётон чакламын куанер улӥсь муртъёслы. Ми закон кутӥм, кудӥз шуэ, что документ, кудӥз нимаське о составе семьи, и документ, справка, кудӥз нимаське о доходах семьи, со документъёсты туннэ отменить каризы, соосты бичаны кулэ уз лу, и соин ик адямиослы кыӵе ке юрттэт-а, мар-а луоз, капчигес луоз та законэн воспользоваться карыны. Целевой амалэн дышетскисьёсты тупанкылэз быдэсъямтэзы понна штраф тырытозы. Туннэ 80 процентэз таӵе амалэн дышетскисьёс тупанкыл гожтэм огазеяськонэ ужаны уг берытско. Соин ик катэ воштонъёс пыртыны чакламын. Алёна Никонова гурт удысысь сиён-юонэз переработкая технологлы дышетске. Тужгес ик кельше тортъёс но ческыт пӧраськемъёсын вырыны, шуэ нылаш. Али со дипломез бордын тырше. Сое туннэ чидатэк витё ини Алнаш ёросысь Туймыйыл гуртын. «Прогресс» хозяйство гурт удысъя академиын тупанкыл гожтӥз. Соя вылӥ ӧнер басьтэм нылаш одно ик гурт возёсэ берытскыны кулэ. Дышетсконэ мынам туж кельше, сыӵе со необычный, кыӵе мон пырынъям думала, со мыным уз кельшы шуыса, но ньыль ар куспын мон валай, что со мынам. И мон туртӥсько мыныны аслам интыяме, кытысь мон басьтӥ вал контракт. Отын ужаны куинь ар, собере учкыны, может, татчы лыкто, может, отчы кылё ай. Туннэ гурт удысъя академиын целевой амалэн дышетскисьёс сюлэсь уно. Нош дышетскемзы понна коньдон тырем огазеяськонэ ужаны мыныны ваньмыз ик соглаш уг луо. Ӵапак сыӵе егитъёслы Россиысь дышетонъя но наукая министерство штрафъёс тырытыны малпаз. Туннэ гурт удысъя академиын целевой амалэн дышетскись араз 75 сюрс пала тыре ке, Россиысь вузъёсын дышетскыны 500 сюрс кошке. Штрафлэн быдӟалаез та лыдпусъёслэсь ичи уз луы. Улон интыен герӟаськем шуг-секытъёс но пичи уждун. Таӵе муген туннэ егит ӧнерчиос гуртэ уг берытско. Ӧнерчиослэн верамзыя, та ужпумез кун ласянь сэрттыны-пертчыны кулэ. Организациос пӧртэмесь, кудъёсыз лябесь, кудъёсыз кужмоесь. Кужмо организация быгатэ со улон инты лэсьтыны, быгатэ уждун умой тупатыны. А ляб организация, кудӥзлы, может быть, больше кулэ та специалист, соос со ужъёсты лэсьтыны уг быгаты. Мон малпасько, государство ке быгатыса юрттыны, улон инты лэсьтыны, шуомы, яке подъёмной тырыны со егит специалистлы, соку та уж интыысьтыз вырӟысал. Катэ воштӥськонъёс вуоно арын тулыспал толэзьлы дась луыны кулэ. Светлана Вахрушева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын туннэ выль адӟытон усьтӥськоз. «Россиятэк ӧвӧл удмурт шаер, нош мон понна Удмуртитэк Россия но ӧвӧл» нимын выставка сӥземын удмурт шаерлэн кунлык басьтэм нуналэзлы. Экспонатъёс тодматозы кунлык кылдэм дырысен туннэ нуналозь историен. Автономиез кылдытӥсьёслэн арбериоссы, документъёс возьматӥськозы. Бадӟым саклык висъямын луоз 1991-тӥ арысен элькунмылэн политика, мер но экономика ласянь азинскемзылы, политика партиослэн, мерлыко огазеяськонъёслэн ужамзы, президентэз быръёнъёс, куншет но кункрезь кылдытон сярысь. Туннэ Башкортостанын удмурт культуралы сӥзем нуналъёс кутско. Кык нунал ӵоже котырес ӝӧк сьӧрын кенешонъёс, дышетскисьёсын но культура удысын тыршисьёсын, творчествоя коллективъёсын пумиськонъёс ортчылозы. Кыӵе сюлмаськонъёсын уло Башкортостанысь удмуртъёс, кыӵе соослэн кулэяськонъёссы но шумпотонъёссы — ваньзэ сое тодыны луоз удмурт культуралы сӥзем нуналъёс дыръя. Бускель улосысь удмуртъёс доры вуылозы пӧртэм удысъёсысь ӧнерчиос. Семинаръёсын но кенешъёсын пӧртэм ужпумъёс ӝутэмын луозы. Ӧнерчиос верамъя, таӵе пумиськонъёс пайдалыко луо. Трос ужпумъёс сэрттӥсько-пертчисько, юанъёслы валэктонъёс шедё. Сӥзьыл вакытысь яркыт буёлъёсын пачылмем ужрадлы дасясько Ижкарысь нылпи творчествоя юртын. Ӟеч сям-йылоллы пӧрмем «Рябиновый разгуляй» усьтэм фестиваль Удмурт Элькунлэн вордскем нуналэзлы сӥземын. Арлы быдэ со паськыта ӵектосэз радъясьёслэн ивортэмзыя. Туэ но фестивальлэн программаез шӧдскымон узырмоз. Суредъёсъя конкурс луоз, туспуктэмъёсъя конкурс луоз, и со сяна мастер-классъёсмы киужен ужанъя, таяз тросгес луоз, и азьло ӧтиськом ке вал, кинлэн мылкыдыз вань шуыса, а таяз учыре котькуд ёрос, город ёрос аслэсьтыз районзэ возьматыны тыршоз, маин соос пӧртэмлыкогес луо асьсэ киужъёсын. И, конечно, луоз фольклорной коллективъёс. Алнаш ёросысь Оркагуртысь «Выль ӟардон» ансамбле ветлӥсьёс туннэ кузь сюрес вылэ пото. Соос Чехиын ортчоно калыккуспо фестивале мыно. Сыӵе луонлык усьтӥськиз пӧртэм конкурсъёсын вормисе потэменызы. Сюрес вылэ потон азязы Оркагурт ӵушъёсын пумиськылӥз Юргис Алексеев. Колосаосмы кытын ай, колосаны поно но ик, пуэ поно но. Номыре но вунэтоно ӧвӧл, ваньмыз интыямын луыны кулэ. Удмурт лулчеберетэз кун сьӧры учкись но жюри азьын кулэезъя возьматоно. Туэ коллектив вить конкурсъёсы пыриськылӥз ни: Сибирын, Саранскын, Санкт-Петербургын, элькунамы ортчем вожвылъяськонъёсын. Ваньмаз нырысетӥ инты утӥз. Саранскын первый место басьтэменымы ми бурдъяськимы, Питере кошкимы. И отын но первый место басьтом но, шуи ини мон, мон уверена ни сыӵе. Нош куиньнамы отчы ветлӥмы. Озьы ик Тоня апай, Галя апай ветлӥмы. Собере отын первый место басьтӥм ке, и кошком граница сьӧры. Санкт-Петербургын оркагуртъёс жюриез паймытӥзы удмурт кырӟанъёсты вашкалаосмы сямен быдэстэменызы, крезьгуро инструментъёстэк, чеберъятэк. Одӥг кылзэ но уг валаськы удмурт кылысь но, шуэ. 6 чассэ, пе, жюриын пуктозям, иземмы потса пукськом вал ини, весь бум-бум, весь бум-бум. Как, пе, удмуртъёс потӥзы, ми-то музыкатэк номыртэк, асьме куараен кырӟаськом ук. И шуэ, йырси валлань султэ, тыбыртӥ кузьылиос ветло, шуэ, пигон, пе, жыртӥське. Вы покорили, Удмуртия покорила нас, шуса тӥни озьы вера. Вот тани музъемысь басьтэм кырӟан, асьсэлэн кырӟанзы таиз ӟеч но, шуэ, вот ваньмыз та трос кадь луэ вал ай но, умой луысал, шуса тӥни озьы весь, милесьтым весь сюлэм марым каре, шумпотэ. Сюлмысь оломаез потэ кадь. И мынэмъя мынэм потэ. Кытчы гинэ ум вуиське, котькытын умой пумитало, калык котькытын но мылокыдо. Чехиын но валалозы, дунъялозы дыр, шуо оркагуртъёс. Ӝутскем мылкыдын сюрес вылэ коньдон но палэнысез утчалэ, асьсэ уксёенызы мынозы. Чечы вузаськом, ыж вузаськом, такамес. Тӥни озьы каллен турттӥськом ини. Милям мынэммы потэ. Пие адӟыны косэ. Одно адӟе, мама, одно адӟе. Сыӵеоссэ одно адӟе на ай, ноку но, шуэ. Оркагуртъёс шоры учкыса, удмурт лулчеберетэн данъяськон мылкыд ӝутске. Асьмелэн утиське на зэмос калык культура, со шӧдскымон мургес но чебергес палэнысь лыктӥсез сярысь. Сое лякыт гинэ басьтоно но утёно. Нош «Выль ӟардон» ансамбльын кырӟасьёслы удмурт лулчеберетэз вылӥ ӟечлыко возьматыны, кунсьӧр жюрилэсь мылкыдзэ асьсэ пала берыктыны сӥзиськом. Юргис Алексеев, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.